Чӑваш патшалӑх университетӗнче волонтер шкулӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унта ҫулсерен 100 ытла ҫамрӑк пӗлӳ пухать. Кӑҫал шкул программи тата кӑсӑклӑрах пулнӑ. Ӑна йӗркелеме университет пӗтӗм Раҫҫейри конкурса хутшӑнса грант ҫӗнсе илнӗ. Вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренекен Ксения Воробьева шкулта чухнех волонтерсен юхӑмӗнче тӑнӑ. Районти тата республикӑри мероприятисене хастар хутшӑннӑ, йӗркелеме пулӑшнӑ. Студент пулсан та ҫак ырӑ ӗҫе малалла тӑсас тенӗ. Ҫак университета кӗрсессӗн ҫакӑнта ҫын пек волонтерсем пулма кам хавас тесессӗн эпӗ, паллах, ҫак шута кӗме шутларӑм. Мӗншӗн тесессӗн ман вӗсене пулӑшас килет, йывӑр вӑхӑтра ал парас килет. Ҫавӑнпа эпӗ ҫакӑнта паянхи кун килтӗм. Ксенияпа пӗр шухӑшлӑ хӗрпе каччӑ тата нумай. Ҫак факультетрах пӗлӳ илекен Дарья Дмитриевӑна та волонтер ӗҫӗ ҫывӑх. Шкулта та волонтер пулса ӗҫленӗ, ачасемпе пӗрле туслӑ, килте ӗҫлеме вӗрентнӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене валли евӗр япаласем пуҫтарнӑ. Шкултан пӗтӗм ача япаласене пуҫтарнӑ та вӗсем валли япаласем парнеленӗ. Шкултан апат-ҫимӗҫ парнеленӗ. Паянхи кун питӗ интереслӗ, савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Эпир тӗрлӗ вӑйӑсем вылярӑмӑр. Ҫӗнӗ юлташсемпе паллашрӑмӑр. Волонтер шкулӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче 2016 ҫултанпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кӑҫал вара ӑна грант укҫипе йӗркеленӗ. Аслӑ шкул ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра хутшӑнса тивӗҫнӗ. Волонтер шкулӗнче вӗренме икҫӗре яхӑн студент кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 120-шне суйласа илнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс «Ырӑ ӗҫсен регионӗ» ятлӑ конкурсра эпир ҫӗнтертӗмӗр. Кӑҫал вара 2021 ҫулта ҫак проекта эпир йӗркелетпӗр. Ятарласа собеседовани ирттертӗмӗр, вӗсемпе калаҫрӑмӑр, пӗлтӗмӗр, мӗнле ырӑ ӗҫсем тунӑ вӗсем шкул вӑхӑтӗнче, мӗнле ырӑ ӗҫсем тума вӗсем хатӗрленеҫҫӗ университетра. Икӗ кун хӗрсемпе каччӑсем тӗрлӗ тытӑмри волонтерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Вӑл шутра социаллӑ пурнӑҫ, экологи, культурӑпа спорт, медицина тата ытти енсене тимлӗх уйӑрнӑ. Лекцисем итленӗ, семинарсене хутшӑннӑ. Ҫамрӑксемпе психологсем те ӗҫленӗ, ӑсталӑх сехечӗсем йӗркеленӗ. Волонтер шкулне пӗтернисем малашне университетӑн ӗҫ-хӗлӗнче кӑна мар, регион тата федераци шайӗнчи проектсене те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.